Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pitsa 31. Baw, katapusan nga bulan sa bulan sang Oktobre. Buwas pagbugtaw na ton, Nobyembre 1 na, All Saints Day. Kung tani, amo na ni ang paggutok naman sa mga sementeryo o galing ginpasira. Kag magabukas pa, Nobyembre 4. 55 kadlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 62 diyas na lang ang nabilin para sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Tuig na ina sang kampanyahanay kag eleksyon. Ano ang mga balita kag mga isyo? Daw mabulubudlay, no? Daw masubo-subo gawa kung hindi panugutan sa Malacanang ang ginaayo naton nga i-downgrade kita sa Modified General Community Quarantine. Kaya Malacanang daw wala pagbago ang desisyon niya. Kag ang National Interagency Task Force sa pagpaidalom sa aton sa Modified General Community Quarantine. Pila ka mga hindi lang gali kita guro Ang syudad sa Bacolod ang nagaapila nga kung mahimo ipanubo-nubuon ang quarantine status sang syudad sang Bacolod. Pero lantawon ta pag-abot sang Nobyembre 1, buwas nga adlaw na base pa malang ikonsiderar sang Malacanang ang pangabay ni Mayor Leonardia nga kung mahimo panubo-nubuan kita sa Modified General Community Quarantine. Kapati man ang pila naton ka mga opisyal akip na ang aton City Administrator Imang nga sa pangabay sa bulig sa Region 6 sa bulig ni Mel Feliciano base pa man lang matalupangdan man sang Malacanang ang ginaayo naton ang aton apelasyon nga kung mahimo panubo-nubuan kita i-downgrade na para sa bulan sa Nobyembre, preparasyon sa bulan sa Disyembre nga maghalog-halog man ang syudad sa Bacolod, magbukas ang mga negosyo, magalawig-lawig ang pila ka mga pagbukas ang mga
kalan-an naton kapihan kag iban pa. Lakip na pabukas sa mga sinihan kag iban pa nga ginakahidlawan sa aton mga kauturan. Of course, ang Disyembre gid. Kay kung mahulog kita sa Modified General Community Quarantine, ambot silingon hindi giman lubos pero makita naton nga happy ang aton Disyembre. So hulat lang kita, hindi magdula sa paglaom, base pa man lang magbaylo ang pinsar sa Malacañang kag subuman ang aton sini National Interagency Task Force. Kabay pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na, DTX 500. Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na, kay nagintandog naton ang pipila ka mga ordinansa nga ginapatuman sa nagkalain-lain nga kaprobinsyahanan. Nalabot naton ang ginaprubahan nga ordinansa nga maghatag penalidad sa sinuman nga magapakanubo, mag-insulto sa mga agi, tumboy, transgender kag iban pa nga agintandog ta iniliwat para nga bisan paano makalabot man sa aton mga kauturan nga base pa man lang buwas damlag mapatuman man ini sa nagkalain-lain nga kasyudaran kag kabanwanan. Kay ginpangunahan ini ni Mayor Isko Moreno nga naglagda sang ordinansa sa Manila sa proteksyon sang aton mga kauturan nga daw ang iban daw hindi magbaton bala. Tamo puwerte pa gani ni Pope Francis pagpalayag ya, nga dapat respetuhon, hindi man ihigon ining klase nga mga personalidad, namo reaksyon dayon. Pati ang mga obispo, kaparian, nag-react. Ang aton punto, simple lang. Kung nagasiling sila, kay ginapanggid sa Biblia mo, siling nila ang gintugas ng Diyos, lalaki kag babae lang. Sinoy ang nagtuga sini. Sining mga uton naton nga mga agi, tumboy, transgender, kag iban pa. Natural. Ang tanan gintugas ng Diyos, hindi ba? Wala man niya nabasahan daya sa kasulatan nga wala gintugas ng Diyos ini nga sa mga tao. Gintuga niya ang tanan nga tao. Kung sa pagdumdum naton, sa pagtuon naton, kag sa aton opinion daw sala ini. Hindi man kita Diyos siya nga maghusgar nga sala. Siya niya nagtuga, siya ang maghusgar, hindi ang tao. So, meantime nga hindi kita manughusgar, respetuhon ta na ini klase nga mga personalidad. No? Ang akong punto, palariuon tabla nga tao, tamdon ta sila nga pareho naton, may balatyagon, ikaw may balatyagon man sila. Ang diferensya lang, amo lang abini, ngati, ang gusto nila kay laki sila, gusto man lalaki. Kung babae sila, gusto man la babae. Amo lang ang diferensya. Pero sa balatyagon, pareho kita. Kung tao man kita nanan. Amo na nga siling ko, umayo man ni ang ginpatuman nga ordinansa sa Manila ni Mayor Isko Moreno, para nga ang pagtamod naton palariho bala. Purti man ay, hindi man lahog-lahog. Ining mga transgender, nga mga gay kag tomboy. Purti man ang ilabilidad, kita mo? Sa disenyo, sa art, sa pag-artista, negosyo, panggobyerno, tanan, ara man sila. Purti man ang ila sila abilidad. So, hindi ita sila pagkabigon nga daw lain sila yang nga mga personalidad. Amo na guro ang punto ko. Palariho lang. Kung may balatyagon, may balatyagon na sila. So, kabigon ta sila nga tao. Hindi ta sila pagkabigon lang nga daw lain sila iya sa aton sosyudad.
respetuhon naton sila. Hindi naton sila pagkutaw-kutawon, hindi naton sila pagpakanubuon. Kay luyag naton kasi hindi may mga ara-rasa nila nga mas maalam pa sa aton, mas abilidaran pa sang sa aton. So ako ya kumpurmi ako ni sang ordinansa ni Mayor Isko Moreno. Palarioson ta at ipanon ta sila. Kabigon ta sila nga tao nga pareho naton. Amo na ya ang punto sining din aprobar nga ordinansa. Kabay pa nga sa pipila ka mga syudad kag banwa masunod ini nga ordinansa. Hindi kita luyag sakiton buot ni bisan sinuman. Pabay ang Dios nga magpamatbat sina buwas damlag. Kung gapati kita tanan nga may piyak pa nga kinabuhi, kada gapati kita nga magakari sa liwan sa paghukom sa mga buhi, kag minatay, kag mabatbat sa kasalanan sa tao, pabay siya nga mamatbat, hindi lang kita magusga. Amo na siling ko nagligad nga si Mana, hindi ikaw magusgar para hindi ka paghusgahan. Ara man na sa Biblia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban. Radio Philippine Standard Time, lasay 53 areho. Importante man nga balita, biyahe. Iloilo, Bacolod, Bacolod, Iloilo. Inakon wala signal ha. Hindi pagbatakan signal ang probinsya sa Negros Occidental ka Bacolod. Pero tag-isa lang ang schedule sa mga paskrap naton karong adlaw Oktubre 31. Nga tag-isa lang. Bangod, ang mga operator testingan nila nga magbiyahe sa 50% nga pasahero kag ang wala maaprubahan nga ayo nila nga sakaan plite. So, ang plite magapabilin 385 pesos ang plitihan para sa business class kag 335 sa economy. Amo ni ang palayag sang operator sang Wisam nga si Frank Carbon. Ti una ini nga pagbiyahe, testing pa lang ini. Kon bala, makabawi sila. Kon may 50% nga seating capacity. Ti ang silingon, testingan nila. Kon bala, pwede na. Kon hindi, posibilidad nga ti, liwat magayo sila nga pasakaan gid ang plitihan. Ti may biyahe. Ang Wisam magalin sa Iloilo padulong Bacolod alas 9:50 sa ngaga. Samtang ang balik sa Bacolod padulong Iloilo nakaschedule alas 3:30 sa ngapon. So kung nagamonitor kamo, pwede kamo makapadulong sa Iloilo. Ang taga Iloilo pwede pa makapadulong diri sa Bacolod. Isa lang ka trip ha, isa lang ka biyahe, testing ini nila. Kon bala makabawi sila gasto. Di naturali kung ganegosyo ka, kinanglan naman ganansya. Eh kung gabiyahe ka nga wala malang ganansya, ti kundi nagtulog ka na kag palamok may huluhampakon ka pa, no? Amo na yung negosyante. So gin palayag ta ini para masabinbisyo sa luyag pa, magpa-Iloilo, kaluyag magpauli pa Bacolod. Plus, ang paabuto naton kung ano ang mangin reaksyon sini sa mga tag-iya sini mga sakayan dagat kung pananglitan pierde sila sa wala saka sa plitihan. Kung daw medyo hulustuhan ganan sa dyutay base pamalang tayuyo na ang ila pagbiyahe. Kagayo sila nga pasaka ng plitihan ti kung gakarga ka 250% yan lang amo na nga takso nila subong. Kung bala pwede na. Makagulaganan siya dyutay, okay na. Go na sila. Pero kung pierde, natural, mabiyahe kayo mga pierde. May negosyante lang nga, naganegosyo pierde. Kundi daw, hindi amo. Lantawon ta. Kung ano ang mangin desisyon nila pagkatapos sining testing nga pagbiyahe, isa ka biyahe, Iloilo, Bacolod, Bacolod, Iloilo. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, Ono. Happy birthday lang kay Councilor Israel Ising Salanga karon nga adlaw. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.